Abi, mohon penjelasan, bolehkah kami mengkaji ataupun belajar kitab Insan Kamil, kitab tasawuf, yaitu karangan Abdul Ghani Al-Jaili? Pertanyaan ateueh pertanyaan. Ya. Watée udeb Abu di Panton, lôn tanyong bak Abu Panton, "Jeuet tabaca kitab nyan, Abu?" Watée ban marak, marak lagée. Udeb bak kitab nyan. Lôn baca, na ureuëng jok baca. Lheueh lôn baca laju, tanyong bak Abu Panton. Jeuet, jeuet, jeuet. Tapi hantu paham geutanyoe. Watée ka hantu paham geutanyoe, nyoe membahayakan kepada geutanyoe, kepada syirik. Ka saboh. Óh lheueh nyan lôn tanyong bak Abu Tu teuntang lagée droen tanyong. Watée sehat-sehat Abu Tu, neukheun lé Abu Tu, lôn tanyong, "Abu, meunoe-meunoe, meunoe jeuet, Abu?" Hantu paham geutanyoe. Tinggai lom dum Abu Tu hantu paham, meunyoe geutanyoe leubeh lom. Jiôh that-that. Jiôh that-that. Abu panyang antinoe, deuh siaran luwa nanggroe. Ka ya? Tapi hana jaweueb cit, han jeuet kheun. Tapi dia antinoe ai pusoe. Jiôh sinar lom, sinar jameun tinggai. Ai teungku nyang tuha-tuha ka teuingat, peugah teuh hana siaran BBC. Pane siaran BBC antinoe, na teuka. Ci gleueng bak trieng tiba. Ada radio be sinar, meuteumong cit meunan kira-kira. Jadi hanjeuet. Hanjeuet pelajari bagi tengok nyang hansip bahan tu. Nah, ka terus.